Yul and Judy don come out, come mock people wey dey gossip dem. No be small thing. My correct correct people dem, e don happen o, e don happen, e don happen. Judy no get boundary again o. Ew! E don red o, e don red, e don red, e don red, e don red. No respect. Imagine the video. Me, I know say na Judy now. Shebi na she don champion Yul Edochie account. Come post video. E say this is how you react when people gossip with your name. This is how you react when people gossip with your name. So who be the people wey dey gossip with your name? Since when your father-in-law come outside, come do interview, you never drink water like this, drop cup. Like, yeah, you never drink water, drop cup. No peace of mind, no rest. E don pain Judy. E don pain Judy. Ha! Ha! This one pain you o. This one pain you, gang. Because Pete Edochie come out, come rain praises on May. Say na she build her home. E say to a large extent, all wetin you see, wey you get, wey dem get as a family, say na May to a large extent. Then when e come reach Judy turn, hey, e come talk say anybody wey go carry ant-infested faggots, the person don send direct invitation to the lizard. No be small thing o. Judy no, ah, my correct correct people dem, no be small word o. She never rest o. She go carry video post wey dem say, ah, she and her father-in-law, dem dey in peace. People go give am woto woto, say na lie, na acting. He's a professional. So wetin you bin want May do? May no do im work? Judy no rest from there. She come run again kitikiti, run katakata, go dey write nonsense. Don delete the man birthday post for her page. Hey, wetin Judy never do? Wetin she never do? Go write say let the game begin. So that means say the father-in-law dey play game. Oh, when e relate with her for back, for public, e go come do like say him and her, dem no dey relate. That's why she go post that movie now, so that people go see say the father-in-law na two-faced person. We have known Pete Edochie like a man of his word, and he no dey fear anybody face right from time. So no be you go come tell us who him be. We already know who he is. He said it in that interview. He said, "If I tell you this thing is black, it's black." He said it and we believe him. Na him now dem don go do video again. Judy come go write. I know say na she write. Na Yul Edochie page, but everybody know say na she dey write all this thing, including Blessing CEO. She come go write to say, when people gossip with your name, this is how to respond. Yul Edochie. Which Yul Edochie? Na you write am. Say na that is how to respond. So who are the people that gossip with your name? Who are the people? Why you no come talk this thing since? Na when your father-in-law go interview, come go talk. For Rita, yes, she don dey give you woto woto since. But the one wey enter you for blood, na when your father-in-law go do interview, say he no follow him son go pay bride price. And you know, according to the Igbo tradition, say that one no be marriage. So e dey pain you. Say the whole world don know say you are not married. You are not married o. At least, even though courts dem come deny you, people go fit still feel say traditionally you are married. But your father-in-law just come out, come confirm all the rumors wey dey fly. Say you no dey married. Your husband people no follow go pay your bride price. Say na hire. Rita Edochie tell us say na hire, na im dey hire people. You dey force yourself into people home. Make una watch the video. Make una watch the video. She dey hail you, dey hail you. Say this is how you react when people gossip you. Dey hail am. So na who be the gossipers? Your father-in-law, abi? Your father-in-law. It is well. Isemili Jiafo. Isemili Jiafo. Isemili Nkechi. Ezedike. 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 Best man in the world. In the news. Handsome, sexiest man in Nigeria. In the news. You don't know how to do it. In the news. In the news. In the news. Again, they. Isimi Odogwu. Simi, ị na-ekwe nso, Simi. Simi, ị na-ekwe nso. Isi m na-eme na chaka njọ ya. Ihe ya nawa. Talking in trouble. Please, why are you always giving trouble? It's not my fault. I was designed like that, you know. Is he your model? Yes, that's my model. Should I ask your daddy? That's my daddy. Otu ba ije nsogbu. Mana nsogbu. Isi mmiri zukwa n'ike. Isi mmiri zukwa n'ike. Isi mmiri. Now, first one, okay. Afọ dị m ya ka m fụgo ya. Ka m fụgo. Now, first one, okay. Afụgo m ya. Afụgo m ya. Isi mmiri zukwa n'ike. Let me show you something. Okay. Isi mmiri zukwa n'ike. Isi mmiri zukwa n'ike. Show me something. Let me show you something. Show me something. I've got something very important. Come, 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 show you. Okay, show me something. Show me now. It shows him. Yeah, I want to show you something very important. I'm gonna show you something. Hello. Oh, you look so good. You look so good. You look so good. You look so good. Show me what now? If you never want to, okay, Is it by force to show you? Oh, I don't. Am I not the person that wants to show you? Ihe abụrụ ka nsi eme. Eh, ihe abụrụ ka nsi eme, isi mmiri. Isi mmiri zukwa n'ike. Zukwa n'ike, ya afụnugo. Isi mmiri, show me something now. That's what I want to show you. Show me something. Take it easy. You don't rush me. Oh, I'm sorry. Nobody rushes me. Sorry now. And I rush my mom. Why did you feel? Ka ọ dị na amaghị fim. Isi mmiri zukwa n'ike. Zukwa n'ike. Isi mmiri. Manage. Eze dike. Eze dike. Zukwa n'ike. Ị na-emebe ka ọ naghị na-anazi. Man, no. I thought you said you want to show me something. Yeah, I want to show you something. Let's leave. Please. Let me show you something. Ngwa, show me something. Show me something. Isi mmiri. Show me something. Ah, ah. Ị na-anazi ana? Man, no. You don't want to go? Let's go, man. Come on. I thought you want to show me something. Man, up where I want. Okay, see me. Come on, man. Isi mmiri, nwa aghọtara m ihe. Let's go now. Ị na-emezi. Una know my joy? My joy be say Karma don get private jet. E no dey waste time again like before, wey people go dey say Karma, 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 others go say ta, Karma no dey exist. Karma no dey waste time again o. Hey, Karma don get private jet o, wey dey fly o. Ha, no joke with Karma now. No be Churchill and Rosie be that? No be Churchill and Rosie be that? How market now? Be careful o, Judy. Be careful. If you begin to dey do like say you wan begin to dey shade that man, Nigerians, they go show you pepper o, because he is our legend. Na my own advice be this. So people come dey talk. First person say, "This man is going down every minute of the day. Na only his head remain. The body don sag, honestly. He don lose weight. Even with all the filters wey Judy dey use, the filter no dey even gree filter am." Second person say, "When Yul was with May, there was no need for introduction. Everybody knew who he was. Now this one is what? Only the head is left. Is he losing weight or when May was taking care of this man? He looks fresh, honestly." Honestly, oh. Another person say, "Yul thinks he's creating content, not know he's gradually losing his relevance. And what in the eyes of people who looked up to him? The good side about this is that Pete Edochie has nothing against May. He compliments May for being a good woman, but unfortunately, no matter how good you are as a woman, when you are with a man who lacks self-control, when you are with a man who doesn't appreciate your worth, he will still stain your white." Na him own white e even stain, no be May own. The next person say, "Churchill and his wife tried this strategy, but the rumor is so convincing now that suffering and smiling in marriage never lasts. It's a matter of time, abi o." The next person say, "Yul Edochie, I just imagine your fellow actors like Fred Leonard, Mike Ezuruonye, Jim Iyke, Raymond, and the rest watching this your boyish display online and laughing and shaking their heads in pity at what they once revered. man has reduced to. How are the mighty fallen? May God have mercy on you. Now Judy now dey talk, dem dey trend, dem dey trend, the most trending man in Nigeria. Gbogbo tigbo, this one, the other one. It's not about trending o. Are you trending for good or you are trending for bad? It's not about trending. As una dey trend now, wetin una don use the trend do? Wetin the thing don add to una life? Rather, e dey spoil una image. E dey spoil una image. When you dey with May, you no dey use filter. Now you don dey with Judy, dey use filter. Upon that, the filter no even fit filter you well. People now dey talk say, ah, you, your head, this one, that one. My correct correct people dem, no be small thing o. It is well o. All right, my correct correct people dem, I go drop Michael Okon for here. Una thank you so super much for watching. Una stay beautiful. Una bye.